norokno ano tini omo hai khe swngphaimani bagwi. Ang bo aboni uttor rwnani hinwi tongmani no. Ang khai o kokno sana muchungmani. Madam Patal Kanya Delhi o BJP neta rok bai malainani swkang. Bo asole Bihar ni Ranchi o, o mental hospital o thana dorkar tongmani. Tamo wngwi himani miyani je bini motive, miyani je bini je kok saphuruni je bini je tungphlajak je nungmani, ebong bini je kok lamrok, abo asole susto politician, jekunu bwrwi phangthung, chwla phangthung, amtwi khe kok sanaya. Bini bukhugo je nungmani kunu tai pha bodrota kwrwi, mannerless. Komse kom bo khoroksa vice president, bo tau hoito aroni bohiskar phang khaijak kha. Bo to khoroksa vice president wngkha ble. Eta Sorbobharatiyo je dol, prithibir joto se dol kotor hwnwi BJP dol, Tripurani bo sasok dolni dol. A dolni vice president, TRPCL ni tabuk chairman. Bo to amo hai khe bono bono je jatwi kok sana kok ya. Tini BJP no bo chaya hinwi saka. Nwng chaya khe nwng sak sak se aroni ontoto pokhe resign rina dorkar tongmani. BJP jibonto las. Mane kwthang tongma bo kwthwi hai las. Kichu ya borok. Ebong oro je tongnai rok borok rashtrobadi ya. Khe oro je nwng siwi nugwi no thangwi no nono vice chairman rwui, vice president rwui kaisa corporation ni chairman rwkha. Khe nwng bono bai khe siya hwnba? Nwng jodi no, nono jodi no a jaga o, tarpore se nwng khoroksa TRPC ni chairman, bo bai khe state minister ni soman wngkha ba? Tabuk chini proshno ta. Khoroksa elected MDC wngya khe ba MLA se Ashok Stombo no bebohar khai maya ble na. Kunu chairman tabuk se porjonto Tripura o, Tripura ni phataro phano wngthung. MLA hwnkhe bini abo alada kok, bo Ashok Stombo bo bebohar khai mano. Kintu bo bai khe khai kha na. Abo bono ma singsa. Tini chini Kirti Singh Debbarma no ST fake, nokol ST hinwi jodi hwnkhe. Nwng tini ek bosor ni upor lai thangkha. 2023 ni March o se election wngwi swmai tangwi, tamni taklai ni je, o 2024 MP wngwi nai swmai chumui tangwi joto kisu wngbaikha. Bini ST certificate nwng jodi no nokol hinwi tongkha hwnkhe, nwng le aswk ain kwrwng, aswk sinai, nuknai, nwng tangwi court o thaliya ba? Nini sujuk tong le, nono sujuk rikha ble, nwng bo mano. Nwng bo court o thangwi ni o ST je omo je fake, omo je nokol, nwng thangwi sai mani khamu. Sajao ka. Tripura rajyo ni Tiprasa rokno jotono buka sram phiyok abo. Tangwi raja buka, raja logi tongo hwnwi. Raja buka, raja ni logi tongnai rok bo jotono buka. Mane Tiprasa jotono buka. Khe nwng simi se sinai belai nungmani. Nwng sinai tabuk porjonto. Nwng NRC khaikha, CAB, CAA khaikha, case khaikha. Nwng kunu din Bharatborsho ni kunu pradhan montri bai ba tak swarashtra montri ba je kunu minister rok bai kunu beparo chini Tiprasa ni kunu demand ni kunu dabi ni beparo nwng thangwi alochona khaimani tabuk porjonto Tripura haste ni kunu lukurok no nuk. Tabuk nwng chwng nukya khuble. Tini bubagra thanai bosoro je accord khlaimani. Hingkai, mane thanai bosoro taklaini accord taiko 2024 ni 2 tarik March. Hai de ba? Hingkai o jorao je ngo khlaimani, accord khlaimani. O accord khlaimani jorao Aro sabo sabo tong bui nugya da. Aro je Union Home Minister, Home Secretary, Tripura ni Chief Minister, Bubagra Bijoy Rangkhol, Animesh Debbarma, tai kwbangma chini leaders rok aro tongo. Not only that, sudu abo simi ya. Tini a dino Home Minister Parliament ni House o bo je press meet khaimani, abo bo da nokol. Kaba Home Minister bo nokol wngo bini kok bai. Home Minister bo nokol ta, Amit Shah bo nokol mukungo Swarashtra Montri Bharat Borso ni. Ke aboni bagwi no ang theng sao, bo Delhi o thang hwnwi je samani, kok kotor sa 3 din ni bagwi ultimatum rwkha, asolo bo Delhi thangwi kebo se malai rijak liya. Bo kebo se malai maliya. U thamchi jor kasa phaimani. Ang je nungmani, aboni bagwi no ang tini onurodh khaina muchungo. Nini nwng, nini TPF da khai tong, ancholik dol da khai tong, jekhane khaio ni kisa kaham khe khai di. Jekunu borokno chwngbo hoito angbo nono chaya phano tak sai tongkhna. Kintu ang nini tongmung bai se chaya hinwi sao. Ang nono CRP tang sujak ya poino ma hwnkha. Tangwi hwnkha ba nwng sao bubagrano bara, nwng khe kolok. Khe nwng CRP sujak di. Amtwi poino ma hwnkha ble. Abo hina muchungwi himaya. Nini kokni onusar se tabuk tini ang je nono kok ma samani. Nwng sahos tongkha kai, khomota tongkha kai. Nwng tei wisa 16 tarik December 2022 khub somboto. Nwng oro o 21 da 22 o nwng oro je misil khaima ma hai TPF ni nwng khlai phunuk. A borok tai kwrwi khani logi. Tini jodi kubui sai thang hwnkhe nwng TRPC ni chairman wngmani pore nwng sao aro beton maya. 22 mas beton maya. Nwng beton maya khe bahai khe nwng abo Delhi thango, yang thango, dunia gurio. Nono chwng swng hwnkhe thanai flat o 3 lokho rang tuphaimani. Koita jaga nwng, koita jaga, koita sibiro thangwi, o sibiro tongnai rokno, tamoni abono flat ni bagwi bokno saijo khai khe nwng. Borokno je, borokno chwng je nungmani jora twi. Aro jara camp tongnai rokno, camp o tongnai rokno koita, dui ekta jaga mairum bosta kisa rikha, thok kisa rikha, mairum kisa rikha, twi kisa rikha, bas paikha. 3 lokho nono hisab san khe la. Nwng je lokho lokho rang tumala, oro kam nango, oro kam nango hinwi nai. Tender sara nwng oro aswk, gori TRPC ni sara wngkha khaimala. Nwng aswk kwbangma, wngkha hodi borogo nini onek office ni scrap rok gari bai truck chukti scrap tubuphaio. Abo scrap sabo phal. Todonto naiya muchungo nwng. Nini kok bwswk workers rok maso bui 5 tarikh o beton mankhai, 3 tarikh o beton mankhai, borokno 10 tarikh, 15 tarikh poino borok maya ble. Rwngya hwnkhe yakar rwdi. Ar rajniti o aswk jodi kwrwng hwnkhe fight khaidi thani. Thani fight khaidi. Nono kebo mana khaiya. BJP ni Sarvabharatiya ni Sabhapati JP Nadda bo nono mana khaiya, oro Rajiv Bhattacharya bo mana khaiya. Bubagra bo nono ta khaidi hiya. Nini odhikar tongo nwng khaidi. Kintu borokno bar bar nwng no bubagra no thokaio, nwng da thokai na bubagra da thokai? Sabo thokai? Tini bubagra tongo hwnwi chwng tini aswk jora phaiwi mwkhang chwngwi tongmano. Bubagra tongo hwnwi no tini Bharat Sarkar bai tini ekta chukti o thangwi ekta chwng oro, ha, Tiprasa Accord khlai mano. Bubagra tongo hwnwi no tini sai thangkha khe NLP Tiger Force sai thangkha khe borokni onek khomota se prai komi thangkha. Kintu borokno central government no sawi yakwi jai phang thung, tobo to 250 koti, 250 koti to kom ya ble. 250 koti rang ki kom hai diba? Abo to bongno charina bagwi simi ya ble. Development ni bagwi aboni logi to kwbangma bongni accord to onek kichu tongo, nwngno nas naiya kho. Nwng nokol bai khe sakha ba. Bubagra je accord khaimani abo nwng kaham khe pori naikhe ba. Onek borok sao Greater Tipraland kwrwi. Are Greater Tipraland da tong na wngko da Tipraland da tong na wngko direct funding da tong na wngko land power da tong na Wngkha bo to tongo, language ni power de tong, nwng abo porinaina nang ble. Posi porigraya, tai koyekjon tongo, sitwtwi siya. Sitwtwi siya hwnkhe abo o sinai rok, o buka rokno buka khlaima khlai. Jara Tiprasa rok tai bibranto khaima khlai. Birodhi rokno, birodhi rokno nwng chaphan nwng Jiten Chaudhary nwng jesa panchiri. Jiten Chaudhary no kuno rokom ai oro general seat o jiti rohormani abo tai bo sikar se khailiya. A jora judi no, a jora Tipra Motha ni jora aro candidate rikha hwnkhe bo jidi wngkha to phan jora saya. Karon abo khe phaida ni bagwi, borok khe political phaida ni bagwi. Political phaida bo sai tong sinai ta. Abo bagwi bubagra jekhane tongnai, a dol kwrak wngwi tongnai. Tiprasa tak bo naisingwi tongkho. Tiprasa ni tak phano belai kheno bubagrano tak phano poito kwrak khai chai tongo. Bubagra mo jora kombo. O jora kombo bubagra Tiprasa ni bagwi tamo khlaikha? Abo nwng Tiprasa ni, Tipra ni Tiprasa rok no badri phano, North East, North East ni baire thangwi phano bujuri swngkha hwnkhe sanai, nwngni aro khoroksa borok tongo, khoroksa Tiprasa ni bagwi kok sanai tongo, chini North East ni bagwi khoroksa borok tongo, sara Bharat borso ni indigenous prai 8-9 koti ni bagwi borok khoroksa chini bagwi kok sanai tongo, abo wngkha bubagra. Nwng bubagra no joto bar sanai, nini teibo dukho kosto mannai nwng. Bubagra nwng teibo sejanai, nini teibo dukho kosto mannai nwng. Borok bai nono ta suri. Nwng khe bubagra se tori. Bubagra chikon khai se nwng tei nwng saisung kotor khai phunuk tero. Nini tamo to member da tong member, kauswa member da jidri ma khe nwng. MLA, MDC to bachir di. MP basa man koi, 2014 MP basa phuru patal kaina koi hazar vote man. Aboni pore bo vote basa kha ble dui tin bar. BJP thango vote basa kha ble. Nono free hand kha ble IPFT rok poino vote basa liya. Haino ble Sindhu Charan Jamatia basa liya ble. Sindhu Chandra basa oi nono basa rikha ble. Tangwi nwng jidi maliyang, Pathanlal onyo jagani phaikha, bono butar, tangwi bono budui nono khe ta riliya la, nangkha boroni ba. Aboni bagwi ang tini obono jora phainai, nwngbo bisi barabari wngkha khai, ontoto chwng sanai nono bo, je ontoto 20-22 mas nini mo TRPC ni chairman no, chairman ni amalo GS Rathi bwswk lakh, bwswk koti twlangkha. Bo bai borok borok thanglaikha, norok koita project tikhlai tubukha, project ni bagwi se ble, labh ni bagwi se ble, bontwi labh to saimaya chwng. Labh to onek dhoroner labh tongo. Hwnkhe bo labh wngkhe takhe biyang thangkhe ni Rathi, chwng se oro ni lathi rikhlai rohormani nangkhe barkha khosai narwk, kwbagwi narwk mano. Tam mankha nwng bini yago? Beton maya hinwi sao. Beton jotesto rwjak, rajyo sorkar bohot rwjak. Nwng jokhon oroni jokhon kutuli thangkha nwng, todonto khaikhe aphuru nwng ter mannai. Onek kormochari ni beton, tamni chakri thang paino. Nwng jebabe kami o kami jeba order wi je rang tisakha, abo chini yago list tongo. Jerokom 3 lokho taka jerokom o wngkha tamni bono je flood affected rokno rina hinwi nwng je twlangmani abo nwng koita jaga rikha riya. Nini a jorani jara o nini media rokno, nini logi thani media rokno bo kaham khe sai khwnanai. Aboni bisi kok sai lab kwrwi. Hambai.